Me vine a dar una vuelta aquí al río de Petatlán, aquí en mi colonia. Aquí es donde yo me venía a bañar, nada más que ya lo dragaron, ya el río está muy diferente. Lo levantaron. Miren, levantaron el río porque hace unos años, cuando, si no me equivoco, hubo un huracán chingón aquí que mero se salió hasta el centro del río. Ingrid y Manuel, creo que fueron esos chavalones que se juntaron y hicieron un despapalle aquí. Aquí me venía a bañar, aquí había unas pozas, pero ya las máquinas dragaron todo aquí ya. Por aquí nos metíamos, ya está muy diferente todo. Por aquí nos metíamos y aquí nos bañábamos. Ahí está el puente de Petatlán, aquí está. Se alcanza a ver de... Ajá. Pues aquí los saludo desde mi colonia. Barrio Nuevo. Fue un camarada. Aquí me crié yo. Aquí crecí, iba a decir aquí nací, pero no es eso en chisme. Yo nací en Tecpan de Galeana, Guerrero. Pero toda la vida he vivido aquí en Petatlán. Ahí se ve mi casa. Allá la del fondo, la anaranjada, ahí me voy a acercar un poquito. Ya. Aquí vive mi hermano, por ahí está. ¡Ese chavalo! Que andamos pues.
era. Ay, ya al menos la capita ya. Mira esta, mira. ¿Será para tenerla en la chilanga? No, acá está Chami. No vas con la